Oketo dano weng lega, dano weng tye atango cingi atanga, dano weng tye lucan wa lutela ma myero otel dano wa anga wa anga weng tye lucan pe tye ngat mo ma tye maber i Uganda ci telo dano ma kite ni pe telle kadi bed nining pe twere nen cakke wa i kampen eni inen Nyuto anyuta ni eni kadi in icito i opic ibiteli ni jali weko wa nining ee jal lok lok me agikki dong an awaci ni lakwat mo ocung botwa i gudo kaca lakwat owaci dong loka me agikki en an amito omiyi wangu wek alam gum madit pa Yecu Kricito i komwu wek onyawu obed lonyo i dog gomwu omitiwu gum Komwu obed yot. Komwu obed yot bulu wai pe. Wadek gum. Wadek gum. We wadek gum. Wamito cente. So, ini nyuto mene locwa pe tye maber i Uganda. Ka neni loc tye maber, ma dano wigi opye, ma dano tye ki jami i cingi, in ka itye ipuro puroni inongo cuk, lonyo tye, dano tye ki lonyo maber, telo nongo romo bedo yot. Dano pe keto lutela calo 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 lubal. Pien dano gubedo keto lutela calo jo ma tye ka camo cene woko. Pien en kite kombeddi Uganda dok kwede ni ineno ka imito neno jami mabeco de nene gin bot jo atir wene. Miyo dano tye ki twon kiniga mo i kom lutela kineno wai ka in iye dong in atela giyeri ka cito ka balo jami pa dano in dong in iyeri ka donyo neno pien en akene ka neno wai neno ma me parliament kombeddi camo cene adi cuki cene ma pe pe wacce ministers tye ka timo kit gin ango so dano dong neni wai ni in aye jami ma myero okonygi ni tye akonyo in keni Omiyo dano myero dong gicami kici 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 ka pe pe tye amine giwaco ni be in tye marac ineno en ka kenyo the mindset enoni tye marac en aye myero lutela gucak tiyo tic matek adada tela ma malo wa ma piny gucak loko wi dano eh gicak tiyo tic a dano neno ni eni eni tic pa lutela matek maber man myero ocake wa ki malo wa bot gamente kadi wa kombeddi kadi wa kadi wa level pa president obino kwede wa piny kani Gin mo pe, neno, gin mo pe. En omiyo ka ineno dong obino i kare me kwir, kimito gibwol wang dano ki cente. Pien tic pe ma lutela otiyo. Gin mo ma lutela otimo ma cimo peke, ci dong lutela mito gibed abwolo wang dano ki cente. Gibwol wang dano ki cente, gibwol wang dano ki cente, wek gidok i opic. Pien gin mo ma nyute, pien ka in inyuto jami-ni ma kore nen ni an ate culo lutino pyeraryo i gang kwan, ah, kombeddi alobing tangi, Kombeddi atimo ngo acako gin calo calo ilero timo dano ka ka icito i adwoli pe dano pong boti ka lega kit ni pien gingeyo ni gin itimo tye dwong man ka in pe itimo gin mo ci wa cal myero pe itimo gin mo myero gicamo ineno ma ka ka iuyo cente nongo dano mito yeco mutoka na iye cal cal mi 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 pe itimo gin mo ineno pe itimo gin mo in pe itame dano mito ni pe itimo gin mo ka itimo Tye konyowa kany matek tye konyowa kany matek mada tye jo ma tye i ticci dano pe legogi dano pe legogi an labole tye i koma ki labole tye i koma an wa i kwir mutum eni dano ocung ite boka nongo Wellington in ka iminiwa kit gin ango twon kony ikonyowa kwede wek wagwok kwiri reli mukene mogo ka amiyo kadi kadi pyerdek Ento jo okene ka imiyo kadi wamiyo, ee ladit dano dwong ba. An abedo amiyo pyeraryo. Wapwoyo, wapwoyo, wapwoyo. Gin ma watgi pong gi ginyero. Ee, wot wot cito mono poto. Pien gingeyo ni an wiya tye kwedgi, ineno we, wiya tye kwedgi, pe dok alokaloka mo tye i ngom. Ineno, man atye waco ni wek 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 opwony lutela luwotwa. Ineno we, jo mukene ma pe gutiyo ni, oo kadi miya alip miya adek, ee ladit. Ned wil dano, ned wil dano. Ineno, Ayo, ma ne mono wabedo ki man na dong kwir dong cok eni. Jo jo mukene gucito gureto wa milion abicel ko. Eh, eh, wabedo ki yub mo gang bot wa lukwodi. En MP ma tye i kom ocito oreto milion abicel bot ah, group pa Dukcen ma ma gua ki i Awano pien ma kome dong gitye i dul ma yang guwok ki alany me tim pa LRA. So gibedo ka coko gi annual annual general meeting gi mwaka ki mwaka. So opoto i nyim ye no nongo ca ye odong nino adek anyim. MPs dong gicito cori wa dano cito ka nyuto dong kerogi dong akenyo ineno wa jo kene ocito bolo milion abicel dong gin mo tye ah, man dong man dong yanga ko bebe pe bolo ni eh, myero ineno ineno ento ka nongo yaka yang itiyo ah, wan o wan kwed fibi fibi miya alip miya abic inen kijira in konyowa dong kany oromo ko konyowa dong oromo ko ko iwinyo kit dong lokere bedo pat kwede ngato ngato miyo milion abicel pe gidongo cing ineno Pien itye ka bino, en de de doge ni pingo? Ci omiyo an te waco ni lutelawa. Mukato kwir weng i 2021 to be honest honourable okwongo Alfred keken pe okwero kato kwir ki dano en ni ka alwong dano omat soda mo gugin gukwer ni. An atimo mega i bar St. Joe, wan mega Alberto Chan, I remember Appendix otimo mege ka underground, wa father neno otimo mege i Agwe kany. Now, jo mucwako in ma gimito wake ki in immediately dong first frustration tye Okay. Then the second problem ene tic ki propaganda mukato. Ingeyo goba, goba we ada woto mot ento ka oo dong goba dong myero ongweco. Inene? So ka i goba ocito lamal adada, nen kodi kwir en ma kikato ki propaganda ni ma kibwolo dano ni omyero okelo peko wa ki labeja kare ca. Labeja ocoko file pa mon ni wa gine okelo peko ki labeja actually kwir en ni ni a gine nge kwir pop ciling moni tye i me yoga pi poko kono ngo mon oringo ki file ma jo okene ma kala file gi blue ngo guyeco ko weng ma iloko ne weng kala ngo ma yelo. Inene? Gin tiyo propaganda ne gin yelo. Immediately kwir okato dano bedo ka penye ya. A dano eni gibedo ki lok inene we wiye owil ento wiye pe owil. Now pa me latin omera kwa cing obuketo ni dano munongo alip 10 weng inge kwir ma mege jo ma gicoyo nyingi bot AC1. AC1 acel acel owoto coyo nying dano miya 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 tye lok million acel acel obicito ingo i subward ci dong gipogo. Oweko AC1 mogo ocwako ladit okwongo maber adada ni pe giromo bedo ki message bot dano ma megi pien gin ca myero kong ngo ipenyi. Now mapat ki eno to be honest Gulu City Council lutic en jo maraco mada. Ka lutic degi we girerio percent 45 pa Gulu City Council lutic to be honest pe gimito nongo ladit mayor because Pi tyen lok ango? Kwany allowance pa lutic ni lutic myero obed ki ki ciling ma gamente culo gi ni pe dok lok ni ciling ma myero ocit i community weng en myero ocit i community so pe mito ciling mucoro Obedo ka cito. Yes. Ciling pe obedo ka cito, obedo ka cito i gin ma pe tye relevant. Mutoka the first thing. Investment pa Gulu City Council to be honest, an iya mwaka abic iya obedo ka cwer kite wacako ki tela ki kite wakweyo kwede olo weng bedo wai dul aguma mo ma gubino maber ni ja in ibigoyo min bass an abigoyo lakele in ibigoyo gine solo ci cako mege myel ni pop min bass pim piny kadi dong iter kany icak nining o kuca dong ngo myel dong pe twero myel kirimo aryema ki ngo ki i so wan ocako The first thing wacako ki lok me industrial park nyo myero giwil industrial park pa mino anongo family acel omiyo ngom eka 550 and wacako ni wamyero wayub bal market ma onongo myero giyub gin prem onongo myero omi from nowhere watoto oculo ciling madit i wa me land premium ot gin gin gang ngom pa watoto eni million 180 wacito wanongo ngom i tek wa.